zoux gauh gong. Youz haic gorngv diuh loz-hnoi gouv gauh doix mbuo, mbuo nyei deic-bung maiv doix. Yie haiz loz-hnoi mienh gox gorngv maiv nangc duqv. Loz-hnoi maaih dauh ong, yie mbuox yietc qangx la'gorqv. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc ninh mv muangx, ninh zoux, ninh mv muangx duqv ba'gouv ong, ninh corngv ba'gouv ong njiec piqv ninh. Ninh zorqv wuov, yie mbuo nyei deic-bung wuov, ninh haiz mienh gox gorngv wuov, zorqv cai-mbeix ndongx jienv ba'gouv ong njiec daaih caaiv jienv ndorpc njiec. Ninh zorqv ba'gouv ong zomx, zorqv wuonx jienv hieh longh nor. Ninh mbuo i gox i hmuangv nor mingh hei mingh maaiz nzaaux daaih ipv daaih ba'gouv ong. Ninh gorngv mbuox ninh nyei i muoz gu'nguaaz yiem biauv, heuc nauv zorqv wuom bun dauh ba'gouv ong hopv. Nyungc-nyungc wuom nauv gorngv liuz, nauv bun wuom, nauv zorqv bun hopv. Zengc wuov duqv siauh wuom ninh mv jangx gorngv, ninh zungv mingh gau. I muoz ba'gouv ong nduov gau, mv naaiv haaix nyungc wuom mv bun hopv baac se zorqv wuov duqv siauh wuom bun ninh hopv aqv. Zorqv daaih bun ninh hopv liuz, ninh piuv cuotv butv blingc jangx-njangh kuh mangc haic naaiv. Ninh gorngv heuc naaiv ndaamv camv deix gauh kuh mangc. Deix i muoz ndaamv gauh camv deix, zungv maaih piuv cuotv ninh maaih qaqv ninh zungv cuotv nor hieh longh aqv ninh. Liuz ninh cuotv daaih liuz ninh gorngv, ninh zorqv ga'lienh deix i dauh gu'nguaaz, lamh zorqv nyungc bun ninh, zorqv norm nyaah bun deix i muoz gu'nguaaz. Deix i muoz gorngv mbuox deix i muoz gu'nguaaz zanc haaix norm norqc heuc, gorngv heuc zuangx dui, zuangx dui dorh norm nyaah mingh zuangx. Heuc haaix zanc gaeqv dui, gaeqv dui mingh gaeqv, zuangx norm nyaah liuz butv zungh korqv, ziangh butv norm korqv, mingh gaeqv norm korqv daaih, gaeqv norm dui daaih. Gorngv heuc haaix zanc haaix norm norqc heuc bieqc dui, bieqc dui, bieqc norm korqv, deix i muoz gu'nguaaz bieqc norm korqv, ninh dui mbiungc. Ba'gouv ong ninh njiec ndiev kaav lungh muonh mingh zorqv wuov ninh wuom kotv zaeqv liuz mi'aqv, se dui mbiungc njiec imx wuom faaux. Dauh ciang la'gorqv mbuo i hmuangv nor mingh taux ndaamv-jauv mi'aqv, zungv maaih, mv maaih haaix nyungc aqv, ziouc maaih nduqc baengh faan hnangv. Gox, dauh ciang la'gorqv koi ninh nyei faan daaih, ninh bieqc faan mingh, mbiouh gan jienv la'baengh faan nor faaux taux ngaaic, zungv guangc jienv ninh auv zungv daic laic, wuom imx daic aqv. Ninh mbiouh gan jienv la'baengh faan faaux taux ngaaic, mingh mbiouh taux wuov lungh gaengh mingh, ba'gouv ong nyei gaengh. Ninh zorqv ninh nyei faan dongc dongc ninh nyei wuov ba'gouv ong nyei gaengh, lungh gaengh aqv. Ba'gouv ong gorngv naaic gaax haaix dauh haaix dauh, yie ciang la'gorqv, ciang la'gorqv daaih lorz ba'gouv zorqv. Ba'gouv aengx gamh nziex ciang la'gorqv, ciang la'gorqv wuov ba'gouv aengx njiec mingh koi ninh nyei kaav lungh muonh wuom. Dauh ciang la'gorqv aengx gan jienv wuom hapv jienv njiec aqv, hapv jienv njiec taux ndiangx-dueiv aqv. Taux liuz, ih zanc mbuo, yie mbuo naaiv deic-bung nor maaih diuh ndiangx se heuc wuov biauv-saa zongh. Caux diuh ndiangx laaix ndiangx-ziangh nor za'gengh mv buatc maaih aqv. Zanc maaih wuov ndiangx-nqaai ndiangx-huv yiem wuov ndau-ndiev hnangv. Ba'gouv ong dauh ciang la'gorqv njiec taux laaix ninh nyei faanh ngau kuangx bieqc laaix ndiangx, laaix zungh laaix diuh ndiangx mingh. Aeqv, ninh zorqv la'zungh la'diuh ndiangx zeih njiec ndau-ndiev mingh. Aeqv, ih zanc mv maaih la'diuh ndiangx, mv maaih aqv, yie laaic mv maaih diuh ndiangx, mv maaih, ninh gorngv hnangv laaic, yie gengh mv baac maaih. Caux buonc diuh mbiauz-saav zongh laaic se zorqv daaih ninh mbuo wieqv duqv daaih ziemx wuom hopv nor ndaang nyei, zorqv daaih buov douz nor, douz zungv zieqc longx gau, buov nor zungv cuotv wuov youh, cuotv youh cuotv zung laaic, zieqc wuov mbiauz nyei, zieqc longx gau. Ninh gorngv laaic se wuov ciang la'gorqv nyei hmei, ciang la'gorqv nyei hmei, ciang la'gorqv se njiec taux laaic daic laaic diuh ndiangx ninh nyei hmei bieqc laaic nyei nor. Se gorngv ciang la'gorqv henv ndongc naaic nor, ninh zorqv dungh ndiangx zeih duqv njiec ndau-ndiev nor, ciang la'gorqv zungv mv daic, mv haih daic lorqc. Tengx hnamv dangh hnamv nor dorngx muangx gaax. Zeiz hnangv laaic, yie hnamv daaih gorngv ciang la'gorqv henv ndongc laaic zeih duqv diuh ndiangx njiec ndau-ndiev nor, ninh zungv maiv haih daic. Ninh gorngv ciang la'gorqv daic laaic. Ih zanc naaiv diuh gouv se hnangv naaic nor, gorngv dongh mv gaengh liuz, zien nor ninh imx wuom nyei jauv-louc lorz corc maaih i diuh gouv. Aengx maaih diuh se yiem Ging-Sou nyei gouv, corc yiem sienx Tin-Hungh nyei gouv, corc zungv aav lauh fih hnangv nyei, corc gorngv mv nangc fih hnangv taux se Noyaa nyei gouv, laaic se mv fih hnangv ciang la'gorqv nyei gouv. Se gorngv mienh muoz-doic oix muangx nor, Noyaa nyei gouv zoux caux ciang la'gorqv nyei gouv nor se dongh laaic gitv lungh ndiev daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor zungv maaih, ninh mbuo zungv hiuv la'diuh gouv gorngv daaih yaauc gau, gorngv daaih maaih gorn-buonv nyei, gorngv daaih maaih gorn-buonv ninh gapv nyei nzangv ndongc haaix kouv zoux ndongc haaix lauh se duqv nor nzangv. Nyungc-nyungc se bieqc laaix nor nzangv se duqv maengc cuotv hnangv. Ciang ei ciang la'gorqv nyei nor ninh se i nauv dorc. Hitv gorngv njiec mbuoqc naaiv, cuotv mingh mbuo aengx gorngv jiex i nauv dorc nyei, naaiv mingh taux sienx Tin-Hungh nyei faam-taapv yiem laaic bun nqoi njiec i nauv dorc se mbuo aengx gorngv njiec nqaang. Naaiv gorngv deix se gorngv mbuo la'deix i nauv dorc nor ninh mbuo njiec daaih wuom imx ninh mbuo njiec daaih nor, ninh mbuo zungv mingh gormx naaiv lungh ndiev aqv. Sau mingh sau daaih sau gormx lungh ndiev, sau gau se mv buatc yietc laanh mienh. Naaic haaix nyungc se mv buatc yietc, se gorngv mv maaih mienh aqv, zungv maaih ninh mbuo i nauv dorc ganh hnangv. Mingh gau buatc nziouv nor, ninh mbuo zungv zorqv nziouv laaic nzopv zoux ziex douc nyei liuz, se gorngv za'gengh mv maaih mienh nor, ninh mbuo ndaaih daaux daaih borqv laaix norm nziouv nangh, benx yietc norm nziouv. Mingh gau buatc doc nor, ninh mbuo zungv zorqv laaix ninh nyei mbiaac jienv hlieqv biaav mingh gau, ninh mbuo zorqv doc laaix nzopv zoux ziex hlengx nyei, nzopv zoux ziex nyeic hlengx. Ninh gorngv, loz haaix loz-hnoi mienh gorngv hnangv laaix. Nzopv liuz dauh doc se ninh mbuo mingh zungv za'gengh mv maaih mienh nor, ninh mbuo se daaux daaih gapv laaix dauh doc benx yietc dauh doc nor. Mingh gau za'gengh mv maaih mienh, ninh mbuo se liuz ninh mbuo daaux daaih gapv laaix deix ga'naaiv laaix norm nziouv geh laaix dauh doc nangh. Liuz ninh mbuo duqv gorngv yie mbuo naaiv ndaangc. Ih hnoi gorngv njiec mbuo naaiv mbuo aengx zuov jienv mangc nqa'haav aengx nqaang maaih gorngv gaengh liuz aengx borqv jienv naaiv mingh oc. Mienh muoz aac, gorngv njiec mbuo naaiv.